2-0 yfir alveg í byrjun, lagði grunninn á sigrinum. Já, já, byrjum með að leika miklum krafti og stútum rauninni leiknum strax, en hérna hefði svo sem þurfti að fá eitt marki upp og til að klára á alveg, en hérna við sildum þessu samt vel heim. Þá er hann að færin til að bæta við, Aron Elís hann sérstaklega. Já, já, hann setti líka frábært marki í byrjun og hérna það er ekki þetta ásakan fyrir það þó hann klikkið einu færi, en hérna við hefðum viljað setja eitt marki upp og stúta leiknum og geta haft aðeins náðut, en þetta móti á kannski detta er hérna inn í eina sókn og ná að setja margt verkið gangi leiksins. Og hérna það svona sló okkur aðeins út á leginu, en eins og ég segi, meina við kláruðum það bara ágætlega. Rauða spjaldið sem að þeir fá, varst í ykkur ástæðu til að sjá það? Nei, ég var ekki alveg í ástæðu til þess, en hann var búinn að vera aðeins með olnbogann á lofti stuttu áður og hérna tók með aðeins hafsendin hérna hjá mér í fyrraleiknum og hérna ég, eins og segi, meina, þú veist, ef þessi menn geti ekki spila fótbolta með löfbogann þá eiga bara að vera einhverjum öðrum völlum að spila. Fékkst hann áminningu, hvað gerist? Já, ég bara lét dómarann hans heyra. Og hvað sést þetta atriði sem hann var til þess? Nei, já, það var bara, ég var ósáttur við að hann vera að spjald okkur innan fyrir hver einustu tæklingu. Við varum búin að taka fjóra tæklingar og fengum fjögur spjald. Og mér varst það bara, sko, þetta hann má ennþá tækla í fótbolta, þeir eru að ná að skilja það. Hann spjaldar Hjört fyrir að koma og hoppa með báðafætur fyrir fram að mann sem er fullkomlega leifileg tækling í fótbolta. Svo framlega sem hann sýnir ekki takkana. Þetta getur kostað ykkur ef við fáum við bann fyrir mörg gul spjald. Já, það er alltaf svolítið í boltanum. Aron Elís búin að vera frábær í sumar. Já, hann er búin að raða inn mörgum drengurinn og það er bara gott mál. Við erum sjátt við það, okkur vantar fleiri markar skora. Það er ekki nóg hans í einna skora. Með ykkur óska mótherja í næstu umferð? Já, já, ég er með það. Segir það ekki. Takk fyrir.